मियें ताबिरिबा खुदिंगमकपु इकोक नोंदना खुरुमजरी इसा इसागे पुंगनिंगी अपामबसु कमेंट फोंदोकपिरमनबगीदमक्ता नोलुकजरी ngasi pujarakliba wahang asidi kamendagi lokotjaba wahangni kamenda asumna ibirami madudi jatra hunba yumdagi tapthorakpa yumda lining thau thamba yabra haibasini hangbirakliba Santi Kumar Maishnam gi wahang du yamna bhajaba wahang ni aikhoina leiriba yum si sang kawi sang adudagi bhajabalonda sangai hairisini yum si mong basu kawi irang jai su kawi loyum jai su kawi yum si aduna irang jai loyum jai mong ba sangai hairibse aikhoi taibang mina leiriba yum sini adugumba aina leijariba aigi mikok manga leibra tara leibra aigi leijariba mihut sing aduna leiriba yum aduda aikhoina leihoraga taptharakpa yumduri yum nate sangtap kawi sangdudagi tapthokiba sangtap haine atappa sang asengba mayon nataba aduna aikhoina mayon oiba yumduda leihoraga aikhoibu ngakpi senbigadoriba aikhoibu kanbigadoriba konbigadoriba aikhoigi nungayai phapinabigadoriba lai adubu sangtap aduda puthoga thamba yum mapung dudana aikhoina lehowa bese laiga aikhoiga laifam pundre aisima khangbiro aduna kaidaunungda sanamahi leimaren apokpagi khubam sangtapta thamba yadi haina thamjaramge